Buenos días, les habla el comandante Navarro. Les doy la bienvenida al vuelo PB9012. Volamos en un Boeing 747 a una altura de 33.000 pies. La temperatura en el exterior es de 22 grados bajo cero y la previsión es de unas 11 horas como duración estimada de nuestro vuelo entre Johannesburgo y Asunción. Por cierto, ¿alguien sabe dónde está Asunción?